Dami. Tapos dami. Sabay uwian na, idol. Uwian na yan. Uwian na. Oh, ito, lalaki oh. Grabe mga idol, no? Napakarami oh. Panalo. Pili-piliin na natin. Mga malaki ba? Sa baba, marami pa sa baba, idol. Ah, marami pa. Baba, ayun. Panalo yun, idol. Panalo yan. Grabe yan. Binokot eh. Kinalkan ko na, idol. Allah! Ay! Dami talaga, idol. Dami. Napakasimple, Tapos dami. sabay uwian na, idol. Uwian na yan. Uwian na. Grabe, idol. Uwian, idol. Ano? Dami oh. Panalo, idol. Uwian lang, idol. Panalo oh. Grabe. Lalaki no. Grabe. Ilang minuto lang, ganyan. Kasi karami, oh. Oops. Sinati mo na. Yan. Dami no. Dami no. Oh. Pili na tayo ng mga malalaki. Maganda mag-ihaw dyan. Oh, bibili mag-ihaw tayo rito. Oh. Malalaki lang. Sulit na sulit ba? Oh. Sulit Dami, yun ah. Maabutan talaga natin na matrap sila no? Oh. Stranded ba? Yun ang maganda dito, basta bagong baha. Paghupa ba no? Oh, pupupa. Dito. Oh, ito, lalaki oh. Grabe mga idol no, napakarami oh. Panalo. Pili-piliin na natin. Mga malaki ba? Sa baba, marami pa sa baba, idol. Ah, marami pa. Baba, ayun. Ayun oh. Ito, malaki. Grabe ba? Grabe ito, idol. Parang pwede na ako matulog dito kasama mga tilapia. Parang banig, no? Parang banig. Oh, Piliin mo lang yung malalaki, yung pang-ihaw ba? ihaw talaga. Okay na, idol? Ihaw na tayo, idol? Oh, okay na to no. Oh, ihaw tayo. Ihaw tayo, ihaw. Tara.